Si aku. Gitu. Yes. Yeah. Ini dia. Si panda. Si panda. Ya, si panda. Ini yang warna kuning. Sama aku udah dibuka. Yang ini warna merah. Merah. Dan ini warna ungu. Tapi di dalam squishy-nya tuh kayak pink-pink gitulah, bisa dibuka ya. Dalamnya slime atau apa aja. Ini juga yang ini dalamnya slime-nya kuning-kuning gitu. Nah, jadi cara mainin squishy adalah ini semuanya ya, semuanya. Tapi squishy itu ada yang slow, ada yang gak slow. Oh tidak, squishy, squishy. Itu juga squishy. Squishy ini ada beda-beda bentuk. Tapi aku ingin yang ini. Ini aku belinya di mall. My gosh. Yang harganya 5 ribuan sebesar ini ya. Tapi yang 5 ribuan agak lebih besar segini. Nah, squishy ini lucu banget kalau dengan wadah ya. Kalau gini nggak lucu, soalnya tidak ada panda-pandanya gitu. Nah, bye-bye. Berjumpa lagi di Ayu Anjani ya. Tonton, ini bagus sekali loh videonya. Dadah.